Бүгін били күнігер чурапчыға Илдар Ханигор Борисовка тылақ тупсағай саңа тутула гимназия үйренер жетін юрюляқ бұхыға арайдылар. Чурапчы гимназията улгус бүттүнүттен жоғарда оғаны сүймерден үрдір скола. Арылы нинина чурапчы орто сколатыгар гимназический класс бұхытнан олықтамуда. Тығынчы 1995 сыллаққа жоғарда оғалары бір сірге мүннен дирингетен үрдір табығаста ден математическая онна гуманитарны кластыра рейбіттіра. Саха сирен президентін осколларын стимигар кирер. 2-3 сыллақтан өркетеген Сахар Республикатын инвестиционный программатыгар кирен 2 сыллағата гимназия тутута сағаланан балаған ыйын бір күнігер білі күнін көрсе, 200 сүрбі местелақ анығылы саңа таса скола алы лентеті бұғылынна. Оскола вот мощная, эпидем кодеки себе огон уйернер, вот на 300 квадратных метров еннех, вот блинги и девилге, бардыгар эпитир, оборудование лах, спортивная площадка лах, спортзал лах, то там она еще гай, она оскола тут улунна. Гимназия Степан Кузьмич Макаров атын сүгәреккені РСФСР онна Саха АССР осколатын үтелағы чутала. Чурапчылуғын бочоттағы бастықы ғырданина. Ағадойду улу хрейтін кірділаға. Олоққа ораты жылуырын ехін Саха Маресевінан аттымыда. Кені атын өйтетен барайыққы келдерін осколат тігар сквер тутан онны Степан Кузьмич памятнеген өрілағы халықты болла. Заказчик Республика Брыгылствата, тутачы Якут Семен генеральный подрядчик Мамедов Алис Забит Аглы. Билигин гимназия математическая, гуманитарная на техническая хайскаларда. Күн бүгін гимназия дойды бир бастын учуталлара 219 оғын үйретелдер. Ол курдук оскола базатыгар илінің ардағы инникіге харды региональный конференция, координационный центра, жоғор республиканской обществовадын филиалы лелир. Бу курдук гимназия саңа жетігер үйрақ жыла сағаланна. Мария Кириллина, Нюргун Филиппов, Саха телевинеде, Чурапчы.